Dia in ya ka sign jong ka development. Kabubantuy hakada ka tan jong pi. Ban ay bakane ka development. Kabangi na ka sorkar hapo ka jelam jong ka parti NPP. Kan ay jing kerkuru ya kito kibatim yangi. Ngakwa ban keren na kabasya ay kata. Ko kilok kibaim ban ben ban ko ban dro da kadur bulay uprestun yu konrat ngangit bakal long ka jingker ku pinyat da kabasuk kabasan ya kada kalenti bat ya enjoy langro kumjo ya karoy kapar kabangi ginudutia inududan natay kata kadai kabarak ngakwa ban kerpat ko kilok betonang ya keren beng kat be keren kablele tambah ya karoy ka parte ngingin ng warna syucu arsya laisya